Shalom, Amang dan Inang. Selamat sore buat kita semuanya. Selamat bertemu kembali di ibadah PHD perempuan sore hari ini. Hari ini acara kita mangapuli untuk dua keluarga. Kami menyapa juga buat Amang dan Inang, secara khusus perempuan ni Ina Huria HKBP Kramat Jati yang ada di rumah, yang mengikuti ibadah ini secara live streaming maupun di mana berada. Salam sejahtera buat kita semua. Sebelum kita memulai ibadah kita, mari kita bersaat teduh sejenak. Punguan na pinarhamaol ni Debata, di bagasan tingki on, jongjong do hami sian tongatonga ni hurianta seksi perempuan, laho mangapuli dohot patogu rohamuna marhitehite hata ni Tuhan i, di na taadopi arsak ni roha, parsirangan dohot keluarga na tahaholongi di tingki na salpu. Di bagasan haporseaon dohot pangkirimon na mangolu, tapuji ma Tuhan i, ai Ibana do nampuna ngolunta, jala ndang pasombuonna hita manaon angka na dokdok lobi sian gogonta. Antong, tapasahat ma arsak ni rohanta tu Ibana, marhitehite tangiang dohot ende, Ndang Ahu, Nampuna Ahu. Marende hita sian Buku Ende nomor 150, ayat 1 dohot ayat 5. Martangiang ma hita. Tuhan Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang, pujipujian dohot hamauliateon dipasahat rohanami tu adopanmu na badia i ale Amang. Ala tangkas do Tuhan dilala rohanami panogunoguonmu di ganup hami di pardalanan parngoluannami sahat di tingki on. Tuhan Debata, dipataru Ho do hami ia ina dohot dongannami, keluarganami, amanami, keluarga Tambunan dohot Gultom di tingki on di inganan on. I ma Tuhan na mar-PHD parompuan hami dohot mangalean songon hata penghiburan di tongatonga keluarga, i ma na dialap Ho Tuhan piga ari na salpu natuatua sian keluarga nasida. Tuhan Debata, patogu ma rohanami Tuhan, sai ungkap ma roha dohot pingkirannami, sai suru ma Tondim Tondi Porbadia i, asa anggiat Tuhan, marlas ni roha hami di tingki on, laho mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Antong ale Amang, di na pamuhai hami sahat ro di mangujungi acara on Tuhan, holan di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nuaeng tajaha ma hata ni Debata, i ma na tarsurat sian buku Psalmen bindu 23, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 6. Tajaha ma marsingkat soring. Jahowa do siparmahan ahu. Ndang tagamon hurangan ahu. Dipatongon do ahu tu jampalan angka na lomak. Ditogutogu do ahu di lambung aek hasonangan. Dipasabam do rohangku. Ditogu do ahu di dalan hatigoran ala ni goarna i. Ai nang pe mardalan ahu di rura linggoman ni hamatean, ndang huhabiari parmaraan. Ai Ho do mandongani ahu. Tungkotmu dohot botahim mangapuli ahu. Ho do manutup meja di jolongku maradophon angka musungku. Dimiahi Ho do ulungku, suksuk do panginumanki. Tongon tahe denggan basa dohot asi ni roha mangihutihut ahu saleleng ahu mangolu. Jala dung mulak ahu, masuhangku ma bagas ni Jahowa saleleng-lelengna. Olat ni ma sahatna, martua ma na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 227, ayat 1 dohot ayat 2. Nuaeng sahat ma hita tu acara di na mangalean penghiburan tu keluarga O Tambunan, Sintua R boru Simanjuntak, dohot keluarga Sintua H Gultom boru Simamora. Parjolo ma pasahat hami tu keluarga O Tambunan, Sintua R boru Simanjuntak, di na mangalean hata jujur ngolu. Horas ma di hita inang, tarlumobi ma di pandita, songon i hita na luhutna dison. Jadi saotik paboaon nami ma songon jujur ngolu ni dainang naung jumolo on. Ia goar ni dainang on, KH boru Pagaraji manang Ompu Mangisi. Mungkin boru Pagaraji, mungkin ra ndang sude hita mamboto i, alai sebagian nga iboto i, sebenarna Tambunan Pagaraji do. Alai songon i do na jolo di bona ni pasogit. Ala ni parporangan na jolo, tarmaol do na jolo inna mangalap boru do mangoli. Jadi ba igabehon na tua-tua ma na jolo non i, gabe boi ma marsialapan. Alai 20 taon na salpu ndang boi be marsialapan, nga muse dirapathon. Jala sisada anak sisada boru nama muse kembali. Jadi tarsongon i ma jo jujur ngoluna. Jadi natuatua on tubu tanggal 15 Maret 1926 di huta Pagaraji. Umurna hurang lobi 96 taon. Marsahit ma natuatua on kurang lobi sataon. Jala marujung ngolu di ari Minggu tanggal 4 Oktober 2021 jam 3 sore. Jadi dipataruhon ma tu inganan parsatongkinan i di ari Kamis tanggal 7 Oktober 2021. Pinompar ni natuatua on lima baoa sada boru. Jadi na parjolo boru siangkangan, i ma nipahuta ma on tu huta Hutapea, marga Hutapea. Jala gabe do boru on. Suang songon i anak nomor 2, mambuat boru ni raja i, boru Hutapea sian Tarutung, jala gabe do maranak marboru. Nomor 3, mambuat boru ni raja i, boru Simanjuntak, hami sandiri ma i. Nomor 4, anak mambuat boru ni raja i, boru Sinaga. Nomor 5, i ma mambuat boru ni raja i, boru Sianturi. Jadi siampudan tong do gabe. Jadi nomor 6, i ma siampudan mangalap boru Panjaitan. Alai sanga do ala berkeluarga 4 taon manang 5 taon, alai jumolo ma dialap Tuhanta, i ma angginami on, jala sahat tu sadari on ndang marhamulian tong boru anggi niba boru Panjaitan on. Jadi tung songon i pe na boi saotik patorangon jujur ngolu natuatua on, jala natuatua on marpahompu di anak, marnini dohot marnono, alai ndang boi ibaen natuatua on mauli bulung, ala adong manjoloi imana. Jadi pinompar ni natuatua on sude 56 halak ma, sian anak dohot sian boru, sian nini sahat tu nono. Jadi secara singkat mauliate ma dohononnami tu hamu inang, tarsongon i ma na boi hupatorang hami saotik jujur ni ngolungolu i on, jujur ngolu ni natuatua on. Botima. Horas. Syalom. Horas ma di hita sude punguan ina. Suang songon i di inang pandita nami dohot di sude tim musik ate. Mauliate ma di Tuhan, dilean do hahipason di hita di bagasan botari on, boi hita marpungu. Songon riwayat singkat ni amang simatua nami, simatuangku, hupatorang ma saotik, ia simatua nami on margoar ma Rinson Simamora manang Ompu Anastasia Doli. Tubu ma on 5 Desember 1933 di Sijarango, Pakkat. Monding ma amang simatua nami on di tanggal 14 September 2021. Molo inang simatua nami nga parjolo be monding di tahun 2002. Jadi kurang lebih 19 ya, ya. Jadi hami lima ma hami i gelleng ni natuatua on. Na parjolo ma paribanku marhamulian tu Sitanggang, Ndang adong dope dibasabasahon gelleng tu abang nami on. Na paduahon, i ma laengku mangalap boru ni raja i, boru Sitorus. Na patoluhon, paribanku tu marga Sembiring, sada ma boru di keluarga abang nami on. Na patoluhon laengku mangalap boru ni raja i, boru Panjaitan. Hami ma na siampudan. Jadi, pinompar ni damang on, totalna sude hami 17 ma. 17. Jadi, molo riwayat ni amang nami on, memang marsahit na matua do, umurna 88 tahun. Jadi, mauliate godang ma di hamu punguan ina ate. Hubereng do dibaen hamu tangiangmuna di hami. Jadi, mauliate ma, mauliate godang ma di hamu. Alani tangiangta sude, denggan do mardalan ulaon nami, adat na di huta i. Suang songon i boi hami mulak tu Jakarta on. Jadi molo sedikit cerita, godang do tantangan-tantangan memang. Tarlumobi ketika naeng mulak hami tuson, adong do saotik insiden, alai di pesawat nami, alai ndang huboto boasa tingki i ndang olo au berganti pesawat. Hape insiden i sangat berbahaya molo secara teknis ate, Inang. Tapi saya sendiri pribadi nggak ada takut waktu mau pulang itu. Sebagian penumpang sudah turun. Karena ketika pesawat kami mau take off itu, tiba-tiba nggak tahu kendala mesin, jadi langsung, gimana lah ya mau saya bilang. Jadi sempat masuk di berita pada saat itu. Tapi saya waktu itu ndak ada rasa khawatir sedikit pun. Saya yakin, bahkan inanta agak bimbang waktu itu. Saya bilang, "Nggak usah, nggak usah turun, nggak apa-apa," saya bilang. Tapi saya lihat anak-anak saya semua, saya berdoa dalam hati aja gitu. Dan saya yakin nggak ada apa-apa. Ternyata puji Tuhan, perdebatan yang 2 jam dengan pilot dan kopilot dan sebagian penumpang udah turun, pesawatnya sampai di Halim dengan tanpa kekurangan. Saya percaya itu kuasa Tuhan dan berkat doa semua ruas HKBP yang mencintai kami. Terima kasih banyak, Inang. Terima kasih, itu kesaksian kami. Puji Tuhan, semua berjalan dengan baik acara yang di kampung. Jadi, itulah sedikit yang bisa kami sampaikan, Inang. Terima kasih banyak. Sahat ma hita tu acara na mangalean pasahathon hata apul-apul, parjolo ma annon sian punguan ina, mangihut punguan inahanna, Padus Elpiko dohot seksi perempuan sasada. Pinasahat ma tu punguan ina. Shalom. Puji syukur kepada Tuhan kita, karena kasih-Nyalah kita bisa berkumpul bersama di sore hari ini. Bukan karena kekuatan kita, bukan karena kebisaan kita, tapi karena Tuhan menyayangi kita, kita bisa berkumpul bersama mengikuti acara PHD sekaligus mengadakan acara mangapuli. Jadi, di sini kepada keluarga yang diapuli, keluarga O. Tambunan, Sintua R. boru Simanjuntak, dan keluarga Sintua H. Gultom boru Simamora. Di sini kami mewakili punguan ina. Kami menyampaikan kata turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian orang tua yang kita kasihi. Kalau dilihat dari usia, yang satu 96 tahun, yang satu 88 tahun. Panjang umur, cita-cita manusia, panjang umur dan berbahagia. Tetapi kita sebagai anak, sebagai pinompar tentunya, berapapun umur orang tua yang kita kasihi pergi, pergi meninggalkan kita, pasti meninggalkan kesedihan yang dalam bagi anaknya. Kalau di kita orang Batak dibilang saur matua, tetapi tetap saja sebagai anak kita tentunya kalau bisa janganlah berpisah dengan orang tua. Tetapi amang inang, kehendak Tuhan itulah yang jadi kepada kita manusia. Umur amang dan inang yang pergi ini panjang, dan itulah cita-cita kita sebagai manusia. Tetapi sangkap kita bukan sangkap Tuhan. Jadi kami dari punguan ina menyampaikan turut berduka cita sekali lagi sedalam-dalamnya. Tuhanlah yang memberikan penghiburan kepada amang dan inang. Biarlah Tuhan kita juga yang memberkati semua pinompar amang dan inang yang sudah pergi ini, diberikan kesehatan, panjang umur. Semoga juga bisa panjang umur seperti amang dan inang yang sudah pergi dulu ini. Ya, Amang, ya. Jadi, hanya itu yang bisa kami sampaikan dari punguan ina. Kiranya Tuhan kitalah yang menyertai, memberkati semua keluarga, sehingga bisa kembali pulih seperti semula. Itu dari kami punguan ina. Terima kasih. Shalom. Ina Hanna. Horas ma di hita sude. Punguan na masihaholongan. Dison hita botari on, PHD songon na somal, alai laos diuduthon muse, i ma tu na mangapuli tu keluarga ni Amang Tambunan, songon i nang Amang Gultom. Jadi sian nangkin naung hubege hami jujur ngolu, jadi di hamu amanami Tambunan, nunga be ate, nga puas be hita na marinong i, nunga sampe na sai godang umur ni natuatua i, jala tiur do sude dipaborhat hamu dohot denggan, dohot ulaon na denggan. Nunga mendukung muse di situasi saonnari on, anggo tingki na taon-taon na salpu na mansai gawat i, mungkin ndang boi hamu renta, boi mulak paborhathon natuatua i. Alai asi roha ni Tuhan i, dilean do hamu boi borhat, sahat muse tu Jakarta on di bagasan hahipason. Nunga tung godang umur ni natuatua i, ba sai sude ma dohot poda naung pinasahatna dohot angka sude arahan na dilean ni natuatua di masa ngoluna, i nama sihuthononta songon angka ianakhon hita pinompar ni natuatua i. Jadi di hamu pe Amang Gultom, molo binege nangkin nunga ba puas tong ate, nga 88 taon bapa i, sai sonang ma hamu pinomparna, parjolo ma inna parjolo hian, nunga parjolo natuatua i, sai mangihut ma hamu muse angka siganjang umur pinompar ni natuatua i. Jadi songon kesaksian ni amang nangkiningan, itu benar-benar tangan Tuhan na manogu-nogu hamu. Dilean songon na hudokkon si nangkin, boi hamu renta mulak, anggo terjadi songon na tingki na masa na mansai ketat, ndang boi hamu mulak. Alai dilean Tuhan i do di hamu las ni roha, paborhathon natuatuanta i, boi hamu muse kembali tu Jakarta di bagasan hahipason. Jadi on ma Amang Tambunan dohot Amang Gultom parpunguan on. Au ndang adong angka na masa on songon on, gok do hami punguan ina, na tolu punguan, ro do hami renta sude. Alai ala ni pembatasan on dope, godang dope na so barani, angka dongan ndang boi ro. Jadi ndang pola mangkurangi las ni rohamuna ate, molo tung holan na saor dope hami ro. Molo manurut na kebiasaan, nga hutorop on. Ala adong di bagasan ni PHD i pangapulion. Jadi las ma rohamuna amang, sai dipasupasu Tuhan ma hamu di paninggalhon ni natuatua i, sai Tuhanta ma mandongani hita sude, nang hurianta, nang punguanta, asa lam tu rentana hita boi muse marpungu songon na somal, sai salpu ma angka na masa on, lam tu dengganna ma diberkati Tuhan ma hita sude. Nah, jadi molo songon on pe hatanami amang, las ma rohamuna ate, eda, nang eda ate, las ma rohamuna, Tuhanta ma na mamasumasu hita. Denggan ulaonta on, denggan muse hita tu joloan ni ari on, marpungu songon na somal marlas ni roha. Masihol do, alai on ma situasi dope na so boi haru komplit ate da, nang mangkurangi rohamuna ate, mauliate ma di Tuhanta, ditambai dongan ma. Botima. Elviko. Shalom. Puji dan syukur kita ucapkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, karena pada sore hari ini kita bisa berkumpul di gereja kita ini dalam rangka PHD yang kita adakan setiap hari Rabu, sekalian mengadakan penghiburan kepada teman kita, keluarga Amang O. Tambunan dengan Inang Sintua R. Boru Simanjuntak. Begitu juga dengan pariban kami, keluarga Sintua H. Gultom dan Boru Simamora. Tu hamu kedua keluarga na marhabot ni roha di bulan na lalu, nangkin hubege hami riwayat singkat ni natuatua i, tarlumobi tu keluarga Amang Tambunan dengan Sintua Inang Boru Tambunan, Boru Simanjuntak, sudah mencapai umur 96 tahun. Dison ndang sitangisan be, holan ucapan syukur kepada Tuhan, nunga sampe songon i ganjang ni umur ni inang na tahaholongi dilehon Tuhan. Alai tu hamu na marnatuatua, tung songon dia pe tuana, tong do lungun roha. Jadi tu hamu keluarga ni amang dohot inang, sai dipasupasu Tuhan ma keluargamuna dohot angka pinomparna na ditinggalhon natuatua i. Di bagasan hahipason do hamu mulak tu bona pasogit, laho manaruhon natuatua i tu inganan parsatongkinan i, jala di bagasan hahipason hamu mulak kembali tu tano parserahan on. I sude angka kuasa ni Tuhan, angka berkat Tuhan. Jadi pasupasu Tuhan ma hamu amang inang dohot keluargamuna sude angka pinompar ni inang na tininggalhonna. Hami sian punguan Elpiko mengucapkan turut berduka cita yang sebesar-besarnya. Nang tu amang sintua Gultom dohot pariban nami dison. Sebenarna hita nian nga patolu hali on dalam rangka penghiburan, alai ndang pola sala i. Jadi di na borhat hamuna di bulan na lalu nang dialap Tuhanta, ama na tahaholongi, ditaruhon hamu tu hutanta tu bona pasogit. Di bagasan hahipason do hamu, jala kembali hamu tong tu pangarantoan on di bagasan hahipason dohot angka dakdanak na dipinalumaihon ni Tuhanta tu hamuna. Sude angka keluarganta tong rap hamu di parborhat ni bapa i. Jala tongtong do di bagasan hahipason kembali tu inganan nasida be. Sai dipargogoi Tuhan ma hamu pariban nami, amang sintua Gultom dohot pariban boru Simamora. Sude pinompar ni bapa na naung jumolo i, dipargogoi Tuhan, dilehon hahipason. Sai angka denggan ma sude pinomparna tu joloan on, dipasupasu Tuhan hamu dohot keluarga na tininggalhonna. Jadi sahali nai hudok hami, tung pe holan na saonari hami otik na ro angka punguan, tarlumobi hami sian Elpiko, ba unang mangkurangi rohamuna, turut berduka cita yang sebesar-besarna ma hudok hami sian hami punguan Elpiko. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma. Di na parpudi sian seksi perempuan. Horas ma di hita saluhutna. Selamat sore. Tu hamu donganku, pengurus punguan ina, pengurus punguan Elpiko, pengurus punguan Ina Hana, tu joloan ma hita, Inang. Masih ada mau ngomong? Udah. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yang Maha Kuasa di sore hari ini atas segala kebaikan-Nya kepada kita yang memberikan waktu kepada kita untuk acara PHD, juga acara penghiburan kepada kedua keluarga kita, yaitu keluarga Amang Tambunan, Inang boru Simanjuntak, dan juga Amang Sintua Gultom dan Inang boru Simamora. Terima kasih untuk semua kehadiran Inang, semua yang ada di sini saat ini. Kalau saya lihat, inilah acara penghiburan yang paling banyak selama 2 tahun terakhir ini. Puji syukur kepada Tuhan, hari ini kita bisa berkumpul sebanyak ini. Ini disebabkan karena situasi pandemik yang kita alami selama 2 tahun. Kita berdoa kepada Tuhan agar situasi negara kita ini cepat dipulihkan dari pandemik. Terima kasih juga kami ucapkan kepada Inang Pendeta Lilis yang membawa acara pada sore hari ini, juga kepada Inang Sintua Hutapea yang menjadi liturgis pada sore ini. Amang, Inang, hami sian seksi parompuan ro laho mambaen songon penghiburan, songon na taulahon, songon na talaksanahon selama on. Selalu ada sekali sebulan. Tapi ini kebetulan sudah mau akhir tahun parhuriaon di hita, inilah hari yang tepat yang kita lakukan untuk acara penghiburan di seksi parompuan HKBP Kramat Jati. Inang, kami seluruh teman Inang dari seksi parompuan mengucapkan turut belasungkawa, turut berduka cita ya Nang ya, atas kepergian orang tua kita yang kita sayangi. Kami sangat merasakan bagaimana sulitnya di masa pandemi ini, jikalau terjadi sesuatu yang di luar dugaan kita, mungkin kita semua akan merasa was-was. Tapi semuanya dituluskan Tuhan. Itu semua karena berkat Tuhan kepada kita. Karena kita selalu menyerahkan hidup kita kepada Tuhan. Jadi, Inang, Amang, orang tua yang telah dipanggil Tuhan, semua pomparan, semua anak-anaknya, biarlah selalu di dalam lindungan Tuhan, biarlah selalu diberkati Tuhan. Sehati sepikirlah di dalam keluarga, sebab itu yang diinginkan Tuhan. Terima kasih Inang, kami di sini pengurus seksi parompuan memberikan sebagai ganti karangan bunga kami Inang atas meninggalnya orang tua kita. Kami undanglah Amang dan Inang ke depan. Amang O Tambunan dan Inang, juga Amang Sintua Gultom dan Inang. Mari kita memberikannya. Terima kasih untuk acara ini berlangsung dengan baik. Terima kasih kepada kita semua. Tuhan memberkati kita. Shalom. Sahat ma tu acara di na mangampu, parjolo ma sian keluarga O Tambunan, Inang Sintua R. boru Simanjuntak, mangihut ma keluarga molo adong tuson, nang songon i tu keluarga Amang Gultom dohot Inang boru Simamora. Sian sini aja, Mang, ya. Sini aja. Shalom, Inang, Amang. Terima kasih atas ucapan turut berduka citanya. atas perhatiannya, telah berkumpul, meluangkan waktunya sore hari ini. Semoga kita sehat selalu. Terima kasih. Shalom. Syalom inang. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di inang pandita, di angka donganku parpungu saluhutna. Huceritahon ma inang saotik, baru tahe dohononku ate. Pertemuanku dengan inang mertua semasa masih hidup, dungkon covid inang, jadi hira na stres ma inang on. Jadi di situlah awalnya dia sakit dan boleh dikatakan jadi pikun. Jadi dungkon marsahit inang on ro ma kabar sian huta, nga sai marhusori rohangku sebagai parumaen, inna rohangku harus kulihat dia, takut-takut kalau dia dipanggil Tuhan. Jadi memang sebelum kami pulang, sai holan na tusi do rohangku. Alai covid makin mengganas. Begitu sudah mulai agak sedikit ada kelonggaran inang, direncanahon hami ma dohot amanta, ah, mulak ma jo hita, ndang sai binoto, sadihari pangalap ni Tuhan i, ningon, mulak ma hami na tolu dohot anakku siampudan si Simon. Alai di na mulak i hami inang, memang ndang ditanda be hami. Jadi ise do ho, ninna do tu anakna. Anakmu do au, inna. O i do, inna do. Jadi memang ada rasa kepuasan inang, alana kalau udah pagi dia, kami mandikan, kami angkat dia ke kamar mandi, huboan do sampo, husampoi ma imana, hudidi imana pakai air hangat. Jadi 5 hari kami di Balige, 5 harilah kami mandikan. Jadi inna rohangku sebagai parumaen, ada rasa kepuasan. Mungkin molo ndang mulak hami inang, sai ponjot do di rohangku. Alai ya sudah, holan i do na tarbaen au, karena jarak antara Balige dohot Jakarta. Cuman molo tingki arian na i inang, sai dokkon do, ndang mate be au, ndang mate be au. Mate do inang saluhutna, alai saguru di Tuhan i do, ndang lomo inang, ningon ma tu imana, i do ate, inna. Olo ma imana sai tangis. Jadi molo tangis imana ningku ma, ai ise do tahe hallekmu ningku, dipaboa do, diingot do memang, diingot do. Didokkon do amang na hinan, dipajojor do anakna, sian boruna siangkangan, sahat tu na parsiampudan, diboto do. Jadi molo haduan, molo ialap Tuhan i ho inang, ba i lombung ni hallekmi ma ho molo ningon, ba i do, inna do, diboto do. Alai tongkin nai nga lupa, ndang diingot be manang dia. Oi, songon i do hape ate, inna roha ma. Jadi marende ma hita inang, unang sai dokkon, ndang mate be au, ndang mate be au. Molo marende hami, maraburan do memang iluna, jala diboto do sude lagu i. Jadi songon i do hape inna rohangku, oh, songon i do molo nga matua iba hape. Jadi godang do memang siingotonku sian imana. Jadi na tingki parborhat ni inang on pe, nga sai gelisah memang au, sai martangiangi do hami tiap malam, molo tung borhat. Sai diingot imana ma manjou Tuhan i, i do na sai sompol di bagas rohangku. Jala salpu ma covid i, ai molo covid tong do ndang boi hami mulak. Memang ai dokkon hahadolingku, ai molo mate ho ma, ndang na boi ro anakmi mamereng ho, alana covid, holan au do daba pataruhon ho, inna. Alai mungkin holan manggut-manggut ma ra inang on. Memang dipaboa amang hahadolingku do i. Alai las ni rohangku muse nang tulus dalan ni inang on, nunga dibaen halak hahadolingku marulaon na badia. Jadi tingki parborhatna i ari Minggu imana, denggan do dibaen angkangku boru Tapea. Jadi dilean do minum, on ma sian anakmu, on ma sian angka parumaenmu, sude do angka pahompum, ninim, nonom, inna. Jadi dungkon dilean songon i, pintor ditutup ma simalolongna. Jadi itu sukacita, mauliate ma di Tuhan i, diparbisuhi dope angkangku di huta. Jadi tingki diceritahon angkang songon i, jadi ibarat kata, tulus inang inilah, kami pun yang ditinggalkan merasa bahagia gitu, sekalipun tetap meneteskan air mata. Tetap kami jadi merasa senang lah gitu. Memang dia tersenyum dia. Jala parborhat ni imana pe, na godang paborhathon imana. Hampir do mar 700 halak. Untung ma ndang Covid, ninna rohangku. Jala cuaca begitu baik. Dari pagi tidak panas sampai borhat di mana tudean. Sejuk sekali, eh tahe. Denggan di parborhat ni simatuangkon, ninna rohangku. Mauliate ma di Tuhan i, jala boi hami sude mulak angka pinomparna, boi muse mulak tu inganan parserahan on, ndang hurang manang aha. Sude inang i angka di tangiangta do sude i, dungkon borhat hami inang, sude do hamuna manangiangkon hami. Mauliate ma inang, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di punguanta saluhutna. I ma hata sian au. Jadi, mauliate ma tutu di inang pandita, suang songon i nang sintua, dohot inanami na pungu sude dison, suang songon i tim soul leader, makasih pada sore ini. Jadi di sude angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmu tu hami, mansai las situtu do rohanami di bagasan botari on. Jadi molo tung songon i pe pangampuon sian hami, mauliate godang ma hupasahat rohanami tu hamu sude. Mauliate, botima. Terima kasih. Pertama-tama, saya panjat puji dan syukur kepada Tuhan kita yang Maha Pengasih, hingga saat ini kita dipersatukan di rumah Tuhan. Terima kasih buat Inang Pendeta. Terima kasih buat seluruh punguan Ina HKBP Kramat Jati yang saya kasihi. Kami dari keluarga mengucapkan juga terima kasih buat semua kata-kata penghiburan yang telah menguatkan dan memberikan motivasi-motivasi di dalam dukungan kepada keluarga yang ditinggal oleh orang tua kita. Dan terima kasih juga buat semua yang telah memberikan doa kepada kami. Semua dari acara pemberangkatan orang tua kita dari Medan sampai ke Pakkat tanpa kurang satu apapun. Dan penyertaan Tuhan itu dapat kami rasakan saat waktu kami pulang kembali ke Jakarta ini lagi. Semua itu bukan karena kekuatan kami juga, dan Tuhan yang tetap yang menuntun kami, dan semua itu karena doa-doa semua inang dapat kami rasakan, baik memberi ucapan via WA dan lain. Mohon maaf jika mungkin saat itu kami belum dapat langsung respon, ya. Terima kasih buat acara ini yang telah memberikan kepada kami. Biarlah Tuhan yang memberikan inang semua kesehatan, panjang umur, dan kita tetap meneruskan semua pesan dan apapun tauladan-tauladan yang diberikan orang tua kita tercinta. Mungkin itu aja. Mohon maaf sekali lagi, Nang, Amang, dari kami, dari keluarga besar, kami juga disampaikan terima kasih jika saat ini kita masih diberikan kami boleh untuk menyampaikan kata apul-apul saat sore ini. Terima kasih sekali lagi. Mungkin itu aja, horas ma. Sekali lagi terima kasih banyak buat semua punguan ina yang sudah patupahon acara pangupulion di botari on. Begitu juga untuk seksi musik, Inang Pendeta, sekali lagi makasih, Nang, ya. Jadi saya sedikit agak ini karena kembali teringat lagi amang simatua saya. 2 bulan yang lalu banyak sekali yang berkesan. Dan amang simatua saya ini sering sekali ke Jakarta. Paling cepat dia setahun gitu kalau di Jakarta ini. Kebetulan bapak dan mama saya juga masih sehat di Makassar. Kalau datang pun di Jakarta, Paling cepat 2 tahun, bahkan pernah 3 tahun bapak dan mama saya itu di rumah kami. Jadi buat saya memang orang tua ini dan mertua saya ini sangat berkesan, banyak memberikan pelajaran-pelajaran tentang kehidupan kepada saya gitu, saya pribadi gitu. Jadi acara sore hari ini memang membuat saya sedikit agak mengingat lagi amang simatua saya, terkenang lagi akan nasihat-nasihat dia yang mengajari kami. Kebetulan inanta siampudan, jadi kalau amang simatua saya ke rumah itu di pagi hari sering banget kami berdiskusi. Diskusi, tapi biasanya karena dia seorang guru, ya banyaklah pelajaran-pelajaran tentang kehidupan. Latar belakang keluarga kami sangat berbeda. Kalau orang tua saya dari angkatan, jadi sedikit agak keras. Mertua saya guru, jadi sedikit agak kontroversi lah kalau saya tukar pikiran sama dia. Tetapi puji Tuhan lah, saya diberikan orang tua yang sangat baik, yang bisa mengajari kami gitu. Jadi sekali lagi terima kasih Amang Inang. Acara yang berlangsung di kampung, dari pesta adat sampai dengan penguburan amang simatua kami, karena acara adatnya berlangsung di Medan dan hampir persis kayak Amang Tambunan juga, jumlah yang hadir waktu memberangkatkan amang simatua kami itu, karena saya yang mengatur konsumsi itu hampir 700 orang juga. Hampir 700 orang, banyak sekali. Setelah sampai di kampung juga, luar biasa orang yang memberangkatkan, sangat banyak. Jadi mudah-mudahanlah itu menjadi cermin buat kami, supaya kami juga paling tidak bisa mengikutkan mereka, mengikuti mereka, apa yang mereka ajarin. Jadi saya percaya dua orang tua kami itu, itulah yang menghantar kami sehingga kami mampu menjalani kehidupan ini. Terima kasih sekali lagi ya, punguan ina, atas segala doanya. Tuhan memberkati punguan ina semuanya, tetap solid, menjadi, apa namanya, sesuatu yang sangat memberikan warna yang baru buat HKBP Kramat Jati. Sekali lagi, segala doa, segala kata penghiburan yang telah Inang sampaikan buat kami sekeluarga, biarlah itu menjadi berkat buat kami, dan segala kebaikan Inang dan semua seksi punguan, biarlah Tuhan yang membalasnya. Mauliate ma. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 707 ayat 1. Marilah kita berdoa. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa Tuhan kita dan dari Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu sekalian. Amin. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Di saluhut angka ruas ni huria, sian horong ina, seksi parompuan, punguan ina, punguan inahanna, paduan suara Elviko, secara khusus ma di dua keluarga na hadir di bagasan tingki on di acara penghiburan pangapulion tu hamu keluarga besar Amang Tambunan, Inang Sintua boru Simanjuntak, dohot keluarga besar Sintua Hagultom, Inang boru Simamora. Dua orang sintua yang saat ini boleh diberikan penghiburan oleh keluarga besar jemaat dari seksi parompuan. Firman Tuhan yang akan memberkati setiap orang yang mendengar hari ini dan memberikan juga penguatan dan penghiburan kepada dua keluarga besar yang hadir pada saat ini tertulis di dalam 1 Petrus pasal yang ke-5, ayat yang ke-6 sampai ayat yang ke-10. Kita akan membaca dalam hati kita masing-masing, saudara-saudari membaca dalam hati masing-masing, dan saya akan membacakan untuk kita semua. Demikianlah firman Tuhan. Karena itu, rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat, supaya kamu ditinggikan-Nya pada waktunya. Serahkanlah segala kekuatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu. Sadarlah dan berjaga-jagalah. Lawanmu si iblis berjalan keliling sama seperti singa yang mengaum-aum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Lawanlah dia dengan iman yang teguh. Sebab kamu tahu bahwa semua saudaramu di seluruh dunia menanggung penderitaan yang sama. Dan Allah, sumber segala kasih karunia, yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaan-Nya yang kekal, akan melengkapi, meneguhkan, menguatkan, dan mengokohkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Demikianlah firman Tuhan. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, yang hadir secara tatap muka pada saat ini di gereja ini, juga kepada jemaat yang mengikuti secara live streaming. Ada seorang ibu yang sedang duduk di rumahnya begitu tenang. Dia menikmati hari-harinya dengan begitu sukacita, begitu damai. Tetapi ketika dia duduk sejenak, entah mengapa, tiba-tiba dalam pikirannya muncullah kekhawatiran-kekhawatiran. Kekhawatiran yang dia pikirkan pertama adalah karena anaknya belum pulang sekolah, bagaimana kalau nanti anak saya terjadi sesuatu atau kecelakaan di jalan. Dia mulai khawatir. Lalu dia juga teringat suaminya di mana perusahaannya mulai bangkrut. Dan dia berpikir, bagaimana nanti kalau suamiku akhirnya harus PHK karena perusahaannya bangkrut. Lalu dia teringat pada kesehatan tubuhnya juga yang belum sembuh. Dia juga berpikir dan merasa khawatir, bagaimana nanti kalau saya didiagnosa dokter, ternyata saya sakit parah atau bahkan sampai ke sakit tertentu yang sulit disembuhkan. Akhirnya ketenangannya begitu mudah berubah dengan drastis menjadi kekhawatiran dan ketakutan. Itulah realita hidup, amang, inang, jemaat yang dikasihi, bahwa setiap manusia di dalam kehidupannya, entah mengapa, sering muncul dalam pikirannya kekhawatiran dan kekhawatiran, ketakutan dan kecemasan. Dan itu bukan sesuatu yang dibuat-buat, tetapi memang menunjukkan bahwa manusia itu lemah, manusia itu terbatas. Dan kekhawatiran itu sebenarnya adalah sesuatu yang mungkin bisa terjadi, tapi boleh juga tidak terjadi. Itulah kalau orang khawatir. Jadi belum tentu sebenarnya terjadi. Kekhawatiran juga itu adalah sebuah indikasi bahwa ada sesuatu yang tidak bisa kita kendalikan. Dan dalam hidup ini menawarkan begitu banyak sekali peristiwa-peristiwa yang sering membuat kita akan merasa takut, gentar, khawatir, cemas, dan semua itu hampir dirasakan oleh setiap manusia. Tetapi firman hari ini mengajari kita untuk boleh melepaskan rasa kekhawatiran itu, untuk boleh melepaskan rasa takut itu yang amang inang, saudara-saudari rasakan hampir setiap hari. Keluarga Tambunan dan keluarga Gultom yang juga pada waktu itu mendengar kabar kematian dari orang tua, dari simatua, pasti juga sempat merasa khawatir. Bagaimana nanti acara keberangkatannya? Bagaimana nanti kepulangan kami ke sana? Harus PCR mungkin pada masa itu. Harus juga melewati hal-hal tertentu, fase-fase tertentu sebelum boleh pulang. Bagaimana nanti dengan proses adat, pembiayaan, dan banyak hal lagi. Tetapi Tuhan membuktikan tangan-Nya yang kuat menolong Amang Tambunan, Inang boru Simanjuntak, Amang Gultom, Inang boru Simamora, hari ini boleh hadir bersama kita dan kita berangkatkan orang tua dengan baik. Memang wajar setiap kita merasa khawatir, tetapi penyertaan Tuhan tidak pernah berhenti. Dan inilah yang akan kita gumuli lagi, yang akan meresapi lagi di dalam hati kita. Karena kita sering mengetahui firman ini, tapi kita berulang kali gagal untuk meresapinya dalam hati kita, sehingga kembali lagi kita takut dan khawatir. Lalu sekarang mari, Inang, Amang, yang di sini dan yang di rumah. Bagaimana cara saya? Bagaimana agar aku mampu melakukannya, supaya aku bolehlah tidak terlalu khawatir dalam kehidupan ini, jangan terlalu cemas dan menjadi ragu dalam kehidupanku ini. Firman Tuhan berkata apa, Amang Inang, pada ayat yang ke-6? Firman hari ini berkata pada ayat yang ke-6, supaya kita boleh memenangkan segala persoalan hidup yang kita alami. Dikatakan di ayat yang ke-6, "Karena itu, rendahkanlah dirimu di tangan kuasa Tuhan yang kuat." Yang pertama, yang memampukan kita semua ini supaya kuat dan tidak takut, tidak cemas, tidak galau dalam hidup kita, walaupun ada banyak persoalan. Firman Tuhan berkata apa? Yang pertama, serahkanlah, rendahkanlah dirimu di bawah tangan Tuhan yang kuat. Berarti ini menunjukkan diri kita ini lemah sebenarnya, terbatas. Karena hidup manusia seperti uap yang sebentar saja nampak, setelah itu hilang, lenyap. Itulah hidup kita. Kalau uap air mendidih, bergolak begitu, kan ada uapnya, tapi setelah itu kan langsung tidak nampak. Dan seperti itulah hidup kita. Singkat saja. Lalu bagaimana caranya supaya kita boleh merendahkan diri di bawah tangan Tuhan yang kuat? Faktanya, Amang dan Inang, jemaat yang dikasihi, di zaman teknologi yang semakin canggih dan maju ini, semua kan serba instan. Semua serba cepat. Mau belanja tidak perlu keluar. Tinggal dengan jari terjadilah dan dapat apa yang ingin kita beli. Segera ada dengan kurir yang cepat, dengan pengiriman yang cepat, segera tiba di rumah. Ingin makanan, tengah malam, jam berapa pun itu ada di aplikasi. Tinggal dengan jari ini segera dapat. Dan banyak semuanya, pembayaran apa pun nggak seperti dulu, Inang, Amang, harus mengantri. Sekarang di aplikasi sudah banyak sekali membantu kita untuk pembayaran-pembayaran. Listrik, dan token, dan banyak lagi. Listrik atau token yang kita sering dengar, dan hal-hal lainnya yang sering kita bayar, yang dulunya dengan mengantri lama, harus ambil nomor antri, tapi sekarang bisa cepat. Tapi faktanya, teknologi itu ternyata membuat orang semakin tinggi hati. Karena dia bisa melakukannya sendiri. Merasa dirinya hebat. Merasa dirinya tidak memerlukan bantuan orang lain, bahkan lebih parahnya tidak perlu bantuan daripada Tuhan. Melupakan Tuhan. Itu sebabnya di dalam nats ini yang pertama yang harus dilakukan oleh setiap orang agar mampu melewati kehidupannya yang penuh dengan kecemasan dan kekhawatiran, ingatlah amang dan inang, saudara-saudari, rendahkanlah dirimu. Berserah dan merendahkan diri di tangan Tuhan yang kuat. Karena hanya Dia yang memiliki kuat, power, dan kita adalah orang yang lemah. Mari, saudara-saudari, Jemaat yang dikasihi, seksi parompuan, punguan ina, Ina Hanna, paduan suara Elviko, jadilah perempuan yang selalu rendah hati dan mengandalkan Tuhan yang kuat. Kalau mampu melakukan sesuatu, dia tidak akan pernah memuji dirinya. Dia akan berkata, "Tuhan yang hebat." Ya, luar biasa bisa berhasil karena saya. Tidak, Tuhan do na patupa saluhutna. Keluarga Tambunan, keluarga Gultom juga bisa melewati dan memberangkatkan orang tua kita. Ndada alani hamu dohot angka pinomparmuna, tidak hanya semata karena, ya, kami kerja sama, kami baik. Tapi yang pertama adalah karena tangan Tuhan yang kuat memberkati keluarga ini. Jala i do ra dipangkilalahon hamu ate, amang dohot inang, ingkon borhat tu bona pasogit, jala mulak muse tu Jakarta on, hipas hubege hami baritana. Mauliate ma di Tuhan. Itu karena penyerahan diri juga. Saudara-saudari, mari hari ini kita belajar untuk selalu merendahkan diri. Dan tidak perlu membanggakan apa yang kita miliki. Satongkin do sude i. Mudah lapuk. Kalau di dalam Injil dikatakan, ngengat akan memakannya. Jadi cepat selesai apa pun yang kita miliki. Tetapi yang kedua, bagaimana supaya kita boleh juga semakin kuat dan tidak merasa khawatir atau cemas dalam kehidupan ini? Ayat yang ke-7 mengajarkan kita kunci yang kedua, serahkanlah segala kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu. Sebab Ia yang memelihara kamu. Kata kunci pertama adalah serahkanlah kekhawatiranmu kepada-Nya. Yang kedua, karena Tuhan yang memelihara kamu. Berarti kita diyakinkan, jangan pernah merasa kita yang menanggung semuanya kekhawatiran ini. Kita yang memunculkannya memang, tetapi kita diminta pada ayat yang ke-7 ini menyerahkan kepada Tuhan. Arti menyerahkan itu, amang inang, dalam bahasa aslinya adalah melepaskan. Artinya, menyerahkan dalam bahasa aslinya itu memberikan kepada pihak lain. Jadi, kalau amang dan inang, saudara-saudari mau menyerahkan kekhawatiran, itu berarti yang tadinya ada sama saya, saya berikan kepada Tuhan. Itu artinya, menyerahkan itu memberikan kepada pihak lain. Jadi, jangan menyerahkan kepada Tuhan, tetapi tetap tinggal di sini. Itu belum menyerahkan kekhawatiran kepada Tuhan. Orang yang mau menyerahkan kekhawatirannya kepada Tuhan adalah hibul sude dipasahat tu Tuhan i. Serahkan semuanya kepada Tuhan, diambil alih oleh Tuhan. Jadi, tidak tinggal itu kekhawatiran di dalam hati kita, karena sudah kita berikan kepada Tuhan. Kalau yang kita lakukan mungkin sering kita berdoa, kita percaya, kita berserah, "Aku menyerahkan Tuhan kepada-Mu," tetapi masih ada sisa-sisanya karena kita nggak rela kita berikan semua kepada Tuhan. Harusnya kalau kita sudah serahkan, hibul dipasahat, jangan lagi ada yang tinggal sisa. Apakah bisa, Pendeta? Bisa. Bagaimana mungkin? Dengan sungguh-sungguhlah berdoa. Pasti bisa. Dipenuhi oleh Roh. Kan bukan kekuatan kita. Tondi i do na mangalehon gogo di hita. Jadi, amang inang, khususnya angka seksi parompuan dohot keluarga, dua keluarga besar yang hadir saat ini. Mari selalu menyerahkan, melepaskan, memberikan kekhawatiran kita itu kepada Tuhan. Karena kekhawatiran yang kita pikirkan itu boleh terjadi, boleh tidak terjadi. Kekhawatiran itu kan sesuatu yang belum pasti. Masa yang belum pasti saja kita malah menjadi panik dan begitu takutnya? Padahal boleh terjadi, boleh tidak. Maka biarlah pada hari ini kita sungguh-sungguh memahami bahwa kalau firman Tuhan berkata pada hari ini, "Serahkanlah segala kekhawatiranmu," siapa pun yang ada di tempat ini, na solot di bagasan roham, inang, amang, na tangis ho di habunian ala ni pergumulan na niadopanmu, di tempat ini berikan kepada Tuhan. Dan serahkan kepada Tuhan semuanya. Jangan tinggal di hati. Berikan pada Tuhan. Biar Tuhan yang akan mengubahnya menjadi sukacita. Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja. Aha didok Debata, didok Tuhan Jesus? Hupasonang pe hamu. Kenapa begitu sulit kita percaya pada firman ini? Ro ma hamu tu Ahu, hamu angka na loja jala na sorat ala ni persoalanmuna, ala ni parungkilonmuna, Inang, yang sesak di hatimu. Jangan ro kepada temannya dulu, tapi kepada Tuhan. Dung i dialusi Jesus ma, hupasonang pe hamu. Aku akan menenangkan hatimu. Jadi yang kedua, mari kita terus berserah kepada Tuhan. Yang kita rindukan sampai sekarang, ndang marna saut, ndang marna dipatupa Debata di bagasan ngolum, Inang, Amang, saudara-saudari. Adakah yang selalu kau doakan siang dan malam, tetapi Tuhan tak kunjung menjawab doa Amang dan Inang? Tetaplah percaya pada-Nya. Serahkan saja. Tidak ada doa yang sia-sia. Ingkon porsea do hita disi. Tidak ada doa yang sia-sia. Tung halak na margogo sipartangiang i pasti dapat kekuatan. Pasti dapat kekuatan. Adong nangkaningan na mangendehon muse ate diuduti. Dokdok pe sitaonon, ndang olo. Tidak mau dia menyerah. Tidak mau menyerah. Dan saya yakin seluruh parompuan yang ada di tempat ini dan yang di rumah adalah sipartangiang na margogo jala ndang olo talu. Tidak mau kalah. Tidak mau kalah oleh persoalan. Amin. Ingkon porsea do hita keluarga besar dohot amang inang dison. Juga kepada keluarga besar, bagaimana mungkin tidak ada kekhawatiran ya, sekarang juga sudah tidak ada lagi mertua dari Inang Sintua boru Simanjuntak, juga Amang Sintua Gultom kehilangan mertua. Ya, boleh tadi juga bercerita, saya teringat kembali, Inang Sintua boru Simanjuntak juga bercerita bagaimana hubungannya dengan simatua borunya. Demikian juga Amang Gultom, bagaimana hubungannya dengan simatuanya terjalin begitu dekat. Dan hari ini mungkin sedikit membuka kembali memori. Tetapi pun seperti itu, memang manusia harus pergi dari dunia ini. Dan setiap orang akan menjalaninya. Amang inang, kita semua ini akan menjalani kematian. Holan paima tingkina nama. Molo bostang bangke di jolonta, songon na jamita do i na mangolu, di sada tingki bostang do hita songon i. Kalau kita melihat orang yang meninggal, tubuhnya kaku dan dingin, na paboaon do i tu hita, di sada tingki songon i do hita annon. Menjadi kaku dan dingin. Sekarang, selagi Tuhan masih memberi waktu, kesempatan, lam denggan ma ngolunta. Mari lebih baik, hidup lebih baik, lebih menyerahkan segalanya kepada Tuhan. Lalu yang ketiga, berjaga-jaga terhadap si iblis. Itu yang disebutkan pada ayat 8 sampai ayat yang ke-9 dikatakan, "Sadarlah dan berjaga-jagalah, lawanmu si iblis berjalan keliling seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari mangsa untuk ditelan, diterkamnya. Lawanlah dia," katanya. Dengan apa? Dengan iman. Lawan dengan iman. Bagaimana mungkin kita bisa melakukannya? Kata kuncinya pada ayat yang ke-8a, sadar dan berjaga-jaga. Jadi orang yang selalu insaf atau sadar, dia mampu menjaga dirinya. Orang yang stres, bunuh diri itu karena apa? Karena dia tidak sadar, kan? Sebenarnya itu sudah tidak terkontrol lagi pikirannya. Hita pe songon i, Inang, harus bisa sadar dan berjaga-jaga. Molo tung pe borat sitaononmu, sadarlah tetap. Unang gabe kehilangan arah, kontrol. Holan na tangis torus. Ganup ari, ganup tingki, mamikiri i. Selalu saja menangis. Apakah dengan menangis persoalan selesai? Kalau selesai, saya bantulah, Inang. Ikut saya menangis. Gogo pe suaraku. Molo boi do sidung persoalan i, tapi tidak. Hanya dengan berdoa dan berusaha. Jadi harus tetap sadar dalam segala situasi. Dalam segala situasi, sadar dan berjaga-jagalah. Si iblis itu siapa? Si jahat. Na mambaen, na mangela-ela rohanta mangulahon dosa. Jangan pernah beri waktu, ruang, toleransi di hati kita ini untuk melakukan dosa. Nunga taboto sala i, taulahon muse, itu toleransi namanya. Dan kita menyerah pada iblis. Jangan, langsung ditolak. Apapun yang membuat kita jadi berdosa, membuat kita menjadi orang yang benci pada orang lain, langsung ditolak. Tidak, itu si iblis mau menerkam kita. Jala sibolis i, Inang, ndang na holan di lapangan parkarejoan, di inganan na asing, di tempat ini pun, kenapa tidak mungkin tidak ada. Molo mandok-ondok, ise do na manggoda i? Sibolis, ba godang do angka ruas na mandok-ondok molo mambege jamita. Jadi pandita na sala disi? Pandita ndang tabo marjamita, gabe mandok-ondok au, inna. Pandita na disalahon. Si iblis mau menerkam. Memang antar adong do molo mambege jamita tu, amang inang, parasinganna na mangantusi dohot na mandok-ondok. Molo diantusi kan, songon on do. Jadi turun dan ke atas sama. Oh, gitu. Alai molo mandok-ondok songon dia? Turun lambat. Dengkon i, khatam. Itu perbedaannya. Jadi saya bisa lihat dari sini siapa yang nomor 1 dan nomor 2. Jadi si iblis itu hati-hati, amang inang. Di gereja pun ada. Melihat temannya bisa jadi marah, itu pekerjaan si iblis. Jangan beri ruang dan toleransi kepadanya. Lawan itu semua, lawan. Dan yang terakhir, dikatakan pada ayat 10. Dan Allah sumber segala kasih karunia yang telah memanggil kamu akan, ini jaminan, jaminan. Kalau kita sudah mau menyerahkan, mau berserah kepada Tuhan, apa yang kita dapat, ini jaminannya, amang dan inang. Maka Ia akan memperlengkapi, akan meneguhkan kamu, akan menguatkan kamu, akan mengokohkan kamu sesudah kamu menderita seketika lamanya. Ternyata penderitaan kita itu apa kata firman Tuhan? Seketika saja itu. Tidak lama, tidak bertahan lama. Penderitaan yang amang dan inang, yang jemaat alami saat ini itu seketika saja. Jadi tidak dikatakan itu kekal, tidak. Penderitaan kita di dunia ini seketika saja lamanya. Dan Tuhan akan menguatkan, mengokohkan, meneguhkan, akan memperlengkapi kita. Itu semua akan kita terima bila kita berserah kepada-Nya. Maukah inang dan amang dikuatkan oleh Tuhan bila kita berserah pada-Nya? Tentu kita mau. Kita diingatkan untuk tidak perlu goyah dan takut untuk menghadapi tantangan, kesulitan, dan penderitaan hidup. Kita harus berpengharapan kepada Tuhan. Kita harus terus percaya kepada Tuhan karena Dia menguatkan kita. Ketika kita hidup di dalam kenyamanan atau kelimpahan, kita juga jangan pernah angkuh dan melupakan Tuhan. Tetapi kalau menderita, unang patungkihu. Jangan menganggap kita orang paling menderita. Manarita torus kan songon i do jotjotan hita. Tabo na i si anu an, hape au inna. Tidak pernah mensyukuri apa yang dia miliki. Apa yang kita miliki, syukurilah dan cukupkanlah diri kita. Saudara-saudari, apapun yang kita hadapi dalam kehidupan ini, mungkin hidup kita tidak berjalan sesuai rencana kita, mungkin beban hidup terasa berat dan seolah tidak mampu kita pikul. Jangan andalkan dirimu, andalkan Tuhan, berserah kepada-Nya, berikan kekhawatiran kepada-Nya, rendahkan dirimu, dan teruslah bersandar kepada-Nya. Maka Tuhan akan menguatkan kita. Semoga keluarga besar Tambunan, Inang boru Simanjuntak, Sintua boru Simanjuntak, dan keluarga di sini yang hadir, saya lihat juga ada borunya, ada juga di belakang Simon dan Edward, betulkah? Iya. Kiranya Tuhan memberkati keluarga besar, dan apapun yang sedang didoakan dan diharapkan boleh terjadi bagi keluarga dan pinomparmu, Amang dohot Inang, taralus ma i. Songon-songon i di Amang Gultom, Inang boru Simamora juga, karena anak-anaknya juga tidak hadir, karena masih kecil. Salam kami kepada mereka, dan salam kami kepada keluarga besar, kiranya Tuhan senantiasa memberikan berkat bagi Amang dan Inang. Secara khusus ma tu Inang Sintua boru Simanjuntak dohot Amang Sintua Gultom, naposo ni Tuhan i, na manghobasi di Kramat Jati on, lam margogo ma hamu laho mangula angka pelayanan di tonga ni huria. Tuhan memberkati seluruh seksi parompuan, seluruh pengurus seksi parompuan, pengurus punguan ina, Ina Hana, dan paduan suara Elviko. Tuhan memberkati. Martangiang ma hita. Tuhan Allah di dalam kerajaan surga, dalam kerendahan hati kami datang kepada-Mu, mengucapkan syukur dan rasa kagum kami kepada Tuhan karena Engkau memberkati kami, mengizinkan kami mendengarkan firman-Mu, baik yang hadir di tempat ini dan juga yang tidak hadir di tempat ini yang mengikuti secara live streaming. Kami bersyukur karena firman-Mu menguatkan kami pada saat ini, agar dalam segala kondisi yang hidup yang kami alami, kami senantiasa bersandar kepada-Mu, menyerahkan kekhawatiran kami kepada-Mu. Kami senantiasa berjaga-jaga terhadap si jahat. Kami senantiasa memperoleh kekuatan daripada Tuhan. Kami percaya dengan Roh Kudus-Mu kami mampu melakukannya. Berkati seluruh seksi parompuan, seluruh punguan ina, punguan ina Hanna, paduan suara Elviko, dan keluarga besar yang diberikan penghiburan pada hari ini. Keluarga besar Tambunan, O Tambunan, Inang Sintua boru Simanjuntak, dan keluarga Sintua Gultom, Inang boru Simamora. Kami berdoa bagi dua keluarga besar ini. Tuhan berkati mereka, berkati juga keturunannya, anak-anak yang Tuhan anugerahkan di tengah keluarga besar ini. Biarlah Tuhan, kepergian dari orang yang mereka kasihi semakin mengajarkan mereka untuk menyadari betapa singkatnya kehidupan di dunia ini. Dan biarlah Tuhan, keluarga besar memperoleh kekuatan daripada-Mu, penghiburan daripada-Mu, sehingga apa pesan-pesan poda yang baik yang disampaikan oleh keluarga yang telah meninggalkan mereka ini tetap boleh mereka ingat. Setiap keluarga dikuatkan, keluarga besar Tambunan dan keluarga besar Gultom. Kami berdoa secara khusus kepada dua keluarga ini, kedua hamba-Mu, Inang Sintua boru Simanjuntak, Inang Amang Sintua boru Gultom, berkati mereka agar senantiasa melayani Tuhan dengan kerendahan hati. Tuhan Allah yang Maha Baik, saat ini kami berdoa bagi seluruh jemaat-Mu yang menjadi keluarga dari keluarga besar seksi parompuan, punguan ina, Ina Hana dan Elviko yang sedang sakit. Tuhan kiranya memberkati mereka semua. Berkatilah Tuhan, Nyonya Panjaitan boru Sibarani, Nyonya Situmeang, Sintua boru Sormin, Nyonya Gultom boru Tambunan, Nyonya Sinaga boru Lumban Gaol, Nyonya Sintua Simamora boru Aritonang, Nyonya Hutagalung boru Simanungkalit, Maria Valen boru Siringoringo yang akan menjalani operasi pada tanggal 15 November. Kasihanilah dia ya Tuhan, berkatilah para medis, kiranya Tuhan beri hikmat agar operasi pada tanggal 15 November yang akan datang berjalan dengan baik, dan itu menjadi operasi untuk mengangkat sakitnya. Tuhan berkati keluarga besar dan mencukupkan segala yang dibutuhkan di dalam proses operasi tersebut. Kami juga berdoa untuk anak kami, Peter Manik, untuk Inang Nyonya Sintua Situmorang boru Sihotang, untuk Saudari Evi boru Silalahi yang baru saja menjalani operasi di Rumah Sakit Polri. Tuhan, kasihanilah dia, biarlah segera mendapatkan pemulihan dan kesehatan daripada Tuhan dan segera kembali pulang berkumpul bersama keluarga besar. Kami juga berdoa untuk Amang Sintua B. Sidauruk yang kami dengar beritanya pada sore hari ini akan dibawa ke rumah sakit karena kondisi yang sedikit menurun. Kami berdoa, biarlah Tuhan memberkati para medis supaya tidak ada hal-hal yang mengkhawatirkan, menggelisahkan keluarga, dan Amang Sidauruk bersama dengan keluarga boleh kembali berkumpul di rumah. Kami berdoa juga untuk Inang Nyonya Manurung boru Silitonga, Nyonya Sintua Siahaan boru Manalu, dan Nyonya Tambunan boru Simanjuntak. Mereka semua yang dirawat di rumah dan yang di rumah sakit. Tuhan berkatilah, berikanlah mereka kekuatan agar kuat dan tegar menghadapi sakit penyakit yang dialami, dan berikan kepada mereka iman yang teguh dan keyakinan bahwa pada waktunya, jika mereka berpengharapan pada-Mu, Tuhan akan memulihkan keadaannya karena Engkau Tuhan yang maha ajaib, tabib penyembuh segala penyakit. Berkati mereka dan keluarga. Obat, makanan, minuman adalah jalan Tuhan memberikan kepada mereka kesembuhan. Kami juga mendengar berita kedukaan dari orang tua Inang Nyonya Tambunan boru Simanjuntak, Ompung Yuda boru Panjaitan, yang telah Engkau panggil dari tengah keluarga mereka. Biarlah kiranya Tuhan menguatkan keluarga besar yang ditinggalkan, seluruh pinompar yang ditinggalkan, agar kiranya kasih-Mu dan karunia-Mu senantiasa menyertai keluarga besar di dalam setiap proses sampai keberangkatan ke tempat peristirahatan sementara. Ya Tuhan Allah yang maha baik, terima kasih untuk segala berkat-Mu hari ini di tempat ini. Kiranya kami kembali mendapatkan kekuatan. Sepulang dari tempat ini, kami akan kembali melakukan aktivitas kami. Penyertaan-Mu kiranya senantiasa memberkati kami. Bila saudara-saudara kami yang di tempat ini, punguan Ina, Ina Hana, Elviko, seluruh seksi parompuan yang sedang mengalami pergumulan, tidak mampu mereka katakan, namun begitu menyesakkan hati mereka, Tuhan, tolong dan berikanlah penghiburan-Mu dan berikan kepada mereka jalan keluar. Terima kasih ya Tuhan Allah, berkatilah gereja-Mu ini HKBP Kramat Jati, berkati seluruh parhalado dan pelayan full timer yang Tuhan tetapkan di gereja ini. Kiranya gereja ini semakin memancarkan kemuliaan Tuhan. Ampunilah dosa yang kami lakukan, ya Tuhan. Di dalam Kristus Yesus kami berdoa dan mengucap syukur kepada-Mu. Amin. Jemaat yang dikasihi, kita akan bernyanyi dari Buku Ende nomor 501, dan saat kita bernyanyi, kita akan menyampaikan persembahan kita. Marilah kita memuji Tuhan. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM, pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita martangiang di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian panggabean dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna. Jemaat yang dikasihi, seksi parompuan, punguan ina, Ina Hana, paduan suara Elviko, yang hadir secara onsite dan yang mengikuti secara live streaming. Demikianlah acara PHD Parompuan hari ini dan penghiburan kepada keluarga Tambunan, boru Simanjuntak, dan keluarga Gultom, boru Simamora. Kiranya Tuhan senantiasa memberkati. Salam sehat. Horas ma di hita. Amang, Inang, kita duduk sebentar karena kita akan berdoa buat konsumsi yang sudah disediakan hari ini.